K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Li Jesus kixb'oqeb' wi' chik li tenamit ut kixye reheb': Chineerab'ihaq chixjunilex ut chetawaq xyaalal. Maak'a' wank li tixtz'ajni li winq naq taa'ok chisa', ab'an li na'elk chaq rik'in li winq natz'ajnink re. Ani wank xxik re ab'ink, chi'ab'inq. Naq li Jesus kixkanab'eb' li k'iila tenamit, kox'okaq sa' kab'l ut eb' li xtzolom ke'xpatz' re xyaalalil li jaljookil ru aatin. Ut a'an kixye reheb': Ma jo'ka'in naq namajelo'k ajwi' leena'leb' laa'ex? Ma ink'a' neketaw ru naq chixjunil li na'ok rik'in li winq moko a'an ta li natz'ajnink re? Xb'aan naq ink'a' na'ok sa' li xch'ool, na'ok b'an sa' li xsa' ut taaxik sa' li tz'eqleb'aal jul. Rik'in a'an kixye naq chixjunil li tzekemq maak'a' xtz'ajnil, ut kixye ajwi': Li na'elk chaq rik'in li winq, a'an li natz'ajnink re. Xb'aan naq chi sa' li xch'ool na'elk chaq li ink'a' usil na'leb', li ko'b'eetak yumb'eetak, elq'ak, kamsink, muxuk sumlaak, ixilal, maa'usilal, b'alaq'ik, tz'i'b'eetalil na'leb', kaqalik, majewank, q'etq'etil, maak'a'il na'leb'. Chixjunil li maa'usilal a'in na'elk chaq sa' xch'ool li winq ut a'an natz'ajnink re. Raatin li Qaawa'. Qaawa', chak'e we ajwi' jun aayu'am. Chinara chalen chaq junxil, b'antiox Qaawa', chinayoob'tesi chaq Qaawa', chak'e we ajwi' jun aayu'am. Chinara chalen chaq junxil, b'antiox Qaawa'. Utasaqen la Qaawa' Jesus, utasaqen la Qaawa' Jesus, utasaqen la Qaawa' Jesus, utasaqen la Jesus. Chinayoob'tesi chaq Qaawa', chak'e we ajwi' jun aayu'am. Chinara chalen chaq junxil, b'antiox Qaawa', chinayoob'tesi chaq Qaawa', chak'e we ajwi' jun aayu'am. Chinara chalen chaq junxil, b'antiox Qaawa'.